Pedih. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Andy di channel Andy Teka. Oke, reaction kali ini kita akan mereak sebuah video musik lagi cuy. Setelah 2 hari kemarin kita mereak komedi dan akhirnya kena copyright juga. Dan sekarang kita akan mereak musik lagi cuy ya. Yang mana sesuai dengan omongan saya sangat tertarik banget mereak video yang bertemakan live ya. Contohnya ya video yang akan kita react kali ini cuy, yang mana di channel Hot TV menghadirkan favorit saya cuy, Aslan ya, Aslan dan The Top Raider cuy ya, yang mana dia membawakan lagu terbarunya yang berjudul atau bertajuk Jangan Hianati Aku. Lagu ini sangat-sangat berpower. Jom kita lihat sekarang cuy. Tapi sebelum kita lanjut, buat teman-teman yang baru bergabung, silahkan aja subscribe, tombol merah yang ada di bawah ini, dan notifikasinya cuy. Dan follow juga sosial media yang saya punya, saya cantumkan di sini. Oke? Jamming Hot. Dan seperti biasa kita hitung mundur lagi cuy. 3 2 1. Boom. Oke. Judikanya Malaysia cuy ya. Oh, soundnya. Saya penasaran vokalnya aja nih. harapan bersama, sekira kau larut dalam hati. Aku menanti. Wow. Ini kayaknya Aslan di sini lagi sehat bugar cuy ya. Ada Fribranya ini cuy. Oke. Asik sekali, sumpah merinding. Ini nih real sebenarnya sih, ini dia. Mentari juga menghiasi cahaya kamarmu. Aku pun juga seperti rembulan menikmati di saat malammu. Ku rasa resah Gila suara. kau tiada hadirmu mengubah sejuta rasa Pedih. yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati berjanji padaku. Power banget, power. Biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati berjanji padaku.
Lagi. Aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan yang hati berjalan. Power banget. Percaya selalu yang memilih aku adalah dirimu. Gila. Oke. Gimana cuy? Gimana penampilan dia di live ini cuy? Menurut kalian ya, saya pengen tahu komentar kalian di bawah. Bagaimana penampilan dia di sini cuy? Oke, saya pengen banget melihat atau mendengarkan komentar kalian cuy. Oke. Mulai dari awal sampai akhir saya masih merinding cuy. Jujur aja, powernya Azlan benar-benar cuy ya. Makin umurnya makin bertambah makin menggila ya suaranya nih. Ya ini dia salah satu vokalis di Malaysia favorit saya ya, dari segi modern gitu ya, yang di seumuran dia. Beda lagi kalau kita memfavoritkan penyanyi-penyanyi yang era tahun 90-an cuy ya, beda lagi. Ini saya memfavoritkan Azlan karena benar-benar kalian lihat tadi cuy, dia menyanyikan lagu ini secara live dan benar-benar oh my god. Saya nggak bisa ngomong apa-apa lagi. Ini perfect banget. Kalian kalau nggak percaya, kalian nonton originalnya, official musik. Kalian nonton originalnya ya cuy ya. Nanti video originalnya saya cantumkan di bawah cuy ya. Biar lebih jelas lah cuy ya. Di sini saya cuman mereak. Oke, mungkin itu aja cuy ya. Pendapat saya, dan saya tunggu komentar kalian cuy. Bagaimana penampilan Azlan atau penampilan Azlan dan The Two Raider live kali ini cuy. Oke, saya pengen melihat komentar teman-teman yang paling gokil. Oke, saya pengen banget melihat komentar teman-teman yang paling gokil cuy. Dan mungkin sampai di sini dulu perjumpaan kita. Kita akan ketemu di video selanjutnya. Saya Andy. Thank you next. Dan thank you next. Bye.